Yawg Paj Tsab tso nyuj ciab npam fas tua dab phim nyuj vais. Noj qab nyob zoo thiab zoo siab rau nej ib tsoom mloog sawv daws uas hnub no nej tseem tig rov qab los mus koom nrog rau kuv, thiab hnub no los kuv kuj muaj caij muaj nyoog rov qab los npaj tau ib txoj me kev tshwm sim los yog keeb kwm qub qub ntawm peb Hmoob yav puag thaum ub yuav coj los mus tham rau peb tau mloog ua ke dua thiab. Es nyob li zaj ntawm no los kuj yog ib zaj uas xa tuaj ntawm ib tug tij laug, nws lub npe hu ua Qhua Pov nyob rau sab niam no Laj Xaus ntawd. Es Qhua Pov tau sau hais tias thaum ub lawv lub qub zej qub zog mas cov pog cov yawg yog nyob rau sab zos Hav Tua Nyuj no na, uas ze rau lub roob los yog lub tiaj Nyuj Qus, nws kuj sau tuaj li ntawd. Es yog li ntawd lub sij hawm no mus kuv yuav muab nws zaj xwm txheej ntawm no coj los mus tham rau peb tau mloog seb ho yuav lom zem txaus ntshai thiab zoo mloog npaum li cas nyob rau zaj ntawm no. Nyob rau puag thaum xyoo 1960 uas yog nyob rau sab zos Hav Tua Nyuj uas ze rau lub roob tiaj Nyuj Qus los yog lub zos tiaj Nyuj Qus ntawd. Ces nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas muaj peb cov Hmoob nyob rau lub zos Hav Tua Nyuj no yeej coob kawg no na, nws kuj tsis sau tias pes tsawg yim, tiam sis nws yeej sau tias yeej coob kawg thiab. Ces nyob mus nyob los tau ob peb xyoos tom qab no ces lawv muaj ib co kwv tij uas yog nyob rau puag pem sab Phab Tas Nplees pem, Thab Tas Nplees no na, nws sau tsis yog Phab Tas Nplees ho Thab Tas Nplees no. Nyob rau sab pem ces lawv ua nyuj dab ces lawv tsis muaj cov coj dab nyob rau sab pem lawm. Ces tus yawg Paj Tsab uas nyob rau nram zos Hav Tua Nyuj no ho yog ib co kwv tij li ib xeem li cov kwv tij uas nyob rau sab Thab Tas Nplees ntawd thiab ces lawv thaum cov uas kwv tij tuaj puag pem zos Thab Tas Nplees pem tuaj mus caum tus yawg Paj Tsab lawv nram no kom tuaj mus ua nyuj dab pem mas thaum lawv tuaj ces lawv tuaj coob na, vim zos deb deb ib hnub ob tog tsaus ces lawv yeej tsom sij hawm es muaj cov kwv tij Hmoob neej tsa nyob pem Thab Tas Nplees tuaj rau nram zos Hav Tua Nyuj nram no ces lawv thiaj sawv daws tuaj ua ke thiaj tau luag no ces lawv yeej tuaj coob li ntawm 10 tawm leej. Ces lawv kuj tuaj txog rau nram zos Hav Tua Nyuj nram no ces kuj yeej tsis muaj dab tsi rau lawv thiab. Ces lawv twb rov qab tag ces yawg Paj Tsab hais tias tsis khoom ces cia hnub puav es mam li tuaj. Ces kuj dhau qhov ntawd los mus tau plaub tsib hnub tom qab no ces yawg Paj Tsab txawm yaum tau yawg Paj Tsab ib tug kwv uas yog cov kwv ib zej ib zog hauv ib xeem xwb, kuj tsis yog kwv niam txiv yug, yog cov kwv uas ib xeem hauv tiam sis yeej los ib co pog ib co yawg los. Ces yawg Paj Tsab txawm hais rau tus kwv uas lub npe hu ua Nyiaj Qhua hais tias, Me kwv, ob hnub ntawm ib hlob lawv tuaj pem uas nim no zos Thab Tas Nplees pem tuaj es lawv tuaj caum hais tias kom kuv mus ua nyuj dab rau pem rau lawv no ces deb deb thiab lawv rov qab tag lawm. Ob hnub ntawm ib mas yeej hais tias kuv nrog lawv mus, lawv tuaj tos kuv tib si, tiam sis koj nim no niam tij wb hauj lwm ntau ntau ces nyuam qhuav tiav no xwb ces yog hais tias koj khoom thiab xyeej sij hawm no ces koj ua kuv luag tso wb mus ua nim no nyuj dab tsuag tsuag pem lawv zos Thab Tas Nplees pem li ob peb hnub tej tso wb mam rov qab los. Ces Nyiaj Qhua thiab Paj Tsab nkawd ob me kwv tij thiaj li tau npaj na. Ces Paj Tsab mas nws yog ib tug uas yeej hais ncaj hais tias nws yog ib tug uas noj ntau yam qab, xws li yog cov uas neeg haus yeeb haus cov tshuaj toj siab ntawd no los mas. Ho Nyiaj Qhua mas nws kuj yog ib tug uas yeej tsis quav tej tshuaj yaj yeeb ntawd ces nws yeej muaj lub zog khov kho xwb. Tiam sis Nyiaj Qhua no mas tseem yog ib tug hluas xwb no na, nyuam qhuav muaj hnub nyoog ntshe 28 29 xyoo ntawd ze rau 30 xwb no. Ho Paj Tsab mas twb muaj hnub nyoog yog 50 tawm xyoo lawm. Ces nkawd thiaj li mus, ces thaum nkawd mus ces nkawd yeej tsis npaj dab tsi li no na. Paj Tsab ces nws tsuas npaj nws cov twj kub lub uas yuav mus haus tshuaj toj siab thiab nqa ib rab nyuag phom kej nqa ua luag taug kev xwb. Thaum ntawd mas yeej muaj cov phom zoo zoo lawm, tiam sis peb cov niam cov txiv lawv ces yeej hais ncaj hais tias tej yim muaj nyiaj ces lawv kuj tau phom zoo, tej yim txom nyem zog ces yeej tua cov phom Hmoob phom kej ntawd xwb. Ho Nyiaj Qhua no mas Nyiaj Qhua ho nqa ib rab nyuag phom nim no 15 teg ua luag. Ces nkawd ob me kwv tij nkawd mus los, ces nkawd mus mus ib hnub ob tog tsaus diam ne, mus nram uas zos nim no Hav Tua Nyuj nram no mus rau pem Thab Tas Nplees mas ib hnub ob tog tsaus no na. Mas raws li tus tij laug sau tuaj ntawm no nws hais tias ib hnub ob tog tsaus no mas, yog koj sawv ntxov tsees tsis tau pom kev nram zos no mus ces mus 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 tsaus ntuj kiag rau puag pem hav zoov pw ib hmos tag kis mas thiaj li mus txog no na. Mas kuv los kuj tsis paub zoo npaum li cas thiab, tsuas yog tus tij laug no nws sau tuaj li ntawd ces nws kuj yeej kaw lus tib si li ntawd rau kuv. Ces nkawd mus txog rau ib lub nyuag hav zoov, ib lub nyuag dawm ti tsis tsawv no na. Lub dawm ntawd mas muaj pob tsuas xyaw roob av ti tsis tsawv, hav tsawb liab npog luas txias to hauv tej kwj ha, hav ntoo loj loj tas zog li. Tiam sis yeej yog kev neeg mus dhau dhawv ces kev yeej du lug xwb. Ces o, nkawd mus txog rau lub hav ntawd ces ua cas tsaus ntuj lawm lauj, cia li tsaus ntuj, hnub cia li yuav poob qho lawm. Ces Paj Tsab txawm hais rau Nyiaj Qhua tias, Me kwv lauj, hmo no li cas los ntshe wb yuav tau pw rau ntawm no vim hais tias wb mus los yeej tsis dhau lub zoov no, yeej tsaus ntuj lawm ces tsam no ntawm no thiaj muaj dej thiab thiaj li tiaj muaj nplooj tsawb ces cia wb pw ntawm no lauj. Thiab tsam no yuav tsaus ntuj ces thiaj li ua tau chaw pw na, es wb txhob mus ntxiv lawm, wb so ntawm no. Ces Paj Tsab thiab Nyiaj Qhua nkawd ob tug me kwv tij nkawd thiaj li mus sib cog pab txiav tsuag tsuag ntoo coj los mus txhos tsuag tsuag. Mas nkawd yeej ua tsev zoo zoo no na, nyob rau tej teb chaws ntawd mas yeej muaj muaj dab muaj tsov ces yeej ntshai ntshai ces yeej ua tsev zoo zoo pw xwb, yeej tsis lam ua tsev pheej suab dog dig li. Yeej txiav cov ntoo loj loj coj los mus sib thom es xuas hmab pav li lub nkuaj npua ces mam li pw xwb no na. Ces nkawd ua tau tsev zoo zoo ces nkawd nkag mus rau hauv lauj, nkawd yeej ua lub tsev mas thom cuag lub nkuaj npua tiam sis txiav nplooj tsawb npog saud tib si, txiav ntoo tsuam tib si kom hais tias nag los txhob ntub yus thiab, kom muaj tsov muaj dais los mus dawj los thiaj li dawj tsis tau yus, kom yus nyob rau hauv lawm ces yus thiaj li zoo tawm tsam thiab no na. Ces nkawd ua tau lub chaw tag nrho lauj, ces Paj Tsab mas nws yeej tsis npaj dab tsi nram zos no tuaj li os, nws yeej tsis npaj ib qho txhuv ib qho dab tsi li ntag. Ces nws yeej hais kom tus kwv Nyiaj Qhua npaj lawm ces Nyiaj Qhua npaj tau ib qho nyuag nim no txhuv tau ua mov noj taug kev thiab ib lub nyuag nyuam lauj kaub me me, ntshe yog cov lauj kaub plab qaib ntawd ntag lauj. Thiab nws kuj nqa tau ib nyuag qho qub zaub no los mas ntshe yog cov zaub nyoj na, cov zaub nyoj thaum ub uas peb Hmoob tua npua es muab zaub ntsuab nyoj xyaw cov nqaij ntawd. Ces nim no nkawd tab tom ua hmo noj thaum ntawd mas twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm na. Ces nim no Nyiaj Qhua txawm muab cov niag qub zaub coj los mus rhaub lauj. Muab cov qub zaub coj los rhaub ces tsw kub hnyiab ntxiag thiab tsw zaub rhaub ntxiag ces hu, ua txhaum tus dab phim nyuj vais nyob rau lub hav zoov ntawd lauj. Ces thaum nkawd pib noj hmo xwb ces cua yeej pib loj lawm ntag no na. Nkawd noj hmo tsum kiag xwb yeej tsis ntev li ntag. Nkawd pib noj hmo ces cua pib loj, nkawd noj hmo tag nrho xwb, muab lauj kaub tais diav qhwv cuag tsuag cia xwb ces cua nplawm ntws lawm ntag no na. Nyob rau lub hav ntawd mas hav tsawb liab npog luas xwb, xyaw ib co hav ntoo loj loj tas zog. Ces cua nplawm ntws xwb ntag, me ceg khaub ceg xyoob ceg ntoo ces yeej poob rhij rhij ruaj rhuaj, tij tij tauj tauj ho ntoo ces cua yeej nplawm mas nrov zuag rau ub rau no, ho nplooj tsawb mas yeej laim txiav qab nplooj rau qaum nplooj tag npij npawj npij npawj npij npawj rau ub rau no xwb no na. Ces Nyiaj Qhua ces nws yog ib tug hluas ces nws tsis paub dab tsi ces Nyiaj Qhua ntshai lauj, ces Nyiaj Qhua txawm hais rau Paj Tsab tias, Ob tij laug, yog ua li cas ua cas wb nyuam qhuav noj hmo tag xwb es ntuj zoo nkaus txawm sim yuav mus los nag es cua loj tag npaum no, wb yuav ua li cas, ntshe tau mus txiav nplooj tsawb los vov ntxiv pob. Ces nim no Nyiaj Qhua nws tsis paub ces nws txawm hais li no no na. Ces Paj Tsab txawm hais rau Nyiaj Qhua tias, Tsis yog lawm me kwv lawm, lub ntuj wb tuaj yeej zoo zoo huab cua ntsuab xiab xiav lus qab ntuj liab ploog xwb na, es tsis lam hais tias yuav los nag yav hmo ntuj no, tsis yog tsis khw kiag na. Tej zaum wb ua txhaum dab tsi rau luag lawm ntag. Tej zaum yog qhov puas tas uas koj muab cov qub zaub coj los mus rhaub es tsw kub hnyiab ntxiag ntawd lawm ntag na. Mas tsis khw li, tiam sis koj txhob poob siab, kuv yeej muaj me ntsis txuj thiab, cia kuv mam li ua nim no thov lawv seb lawv puas tso wb lauj no lauj. Mas peb ib tsoom mloog sawv daws peb ua neej nyob tsis hais tus zoo los yog tus phem, yog luag ua phem rau koj lawm es koj ua tib zoo thov luag tag, yog luag nim no tsis yuav li no mas koj mam li txov luag tua luag los yog ua phem rau luag na. Mas tus dab phim nyuj vais no Paj Tsab yeej thov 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 ib puas yam tsav tag, muab qub zaub qub mov los thov tib si los tus dab phim nyuj vais no yeej tsis tseg li. Ces thov npaum li cas los tsis tseg, thov npaum li cas los tsis ntsiag li lauj, cua nplawm ntws xwb. Ces twb lig tsawv lawm laiv cua yeej tsis tu li, tsis pom qab ua li cas li, nkawd nyob nyob thaum ntawd ces nkawd cia li sib ntsia lawm xwb. Paj Tsab mas Paj Tsab yeej muaj txuj na, tiam sis nws hais tias yog luag tsis tau thab tsis tau ua li cas rau yus ces yus tsis txhob tua luag es thiaj tsis txhaum rau lub ntuj thiab no los mas. Ces nkawd nyob tib pliag ntawd ua cas txawm quaj ib lub suab mas pheej quaj lub suab npaum nkaus li koj ntes cov lam npua yuav tua noj tsiab na, thiab pheej ua zoo nkaus cov maum npua es kws kws me nyuam pheej ua rau ub rau no, pheej ua li ntawd mas ua yeem lug yeej mloog tsis tau hais tias yog ua rau qhov twg tuaj li, yeej hnov thoob plaws lub hav nkawd pw ntawd mas ntxhe ntws xwb lauj. Mas lub suab uas pheej ua no mas ua nrov tiag tiag no na. Nkawd mas thaum no mas nyiaj qhua mas paub hais tias yog dab phim nyuj vais no, nyiaj qhua mas ntshai tsis ntshai li. Ces Paj Tsab thiaj li rov qab sawv tsees txhos caug ntua thov phim koos kaim los pab li tej laus hais ntag no na. Yeej niam txiv koos kaim lauj, wb ob me kwv tij tuaj mus nim no hauj lwm rau puag pem lawv zos thab tam nplees xwb, wb tsis paub thiaj li ua txhaum, tsis pom thiaj li ua raug rau nej tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawm no los thov nej zam lub txim rau wb thiab lauj, vim yog wb tsis paub thiaj li ua raug, tsis pom thiaj li ua txhaum lawm. Es thov nej na, thov nej, yog tias wb ua txhaum nej lawm tiag no ces thov nej tso wb mus, txhob thab wb kiag es cia wb pw kom dhau hmo wb yuav mus wb hauj lwm lauj. Thov npaum li cas los lub suab quaj ntxhe ntws xiv nqiab ntawd yeej tsis ntsiag li ntag. Ces Paj Tsab thiaj li, tam tseeb tus no hais zoo los tsis yuav lawm ces ntshe yuav tau ua phem rau thiab lauj no lauj. Ces Paj Tsab thiaj li yog ib tug neeg uas haus yeeb ne, ces Paj Tsab thiaj li yeej tsis nqa ib lub txwm es tias kom ntim ib tug nyuj ciab qhov twg li no na. Paj Tsab nqa cov yeeb uas npaj hauv ntawd xwb ntag. Ces Paj Tsab de kiag tau ib thooj yeeb ntag no na, twb tsis yog cov nim no quav ciab me thiab, yog thooj yeeb uas yus muab coj los haus haus ntawd ntag. De kiag tau ib thooj luaj nkaus ntiv tes xoo, coj los puab tsuag tsuag puab tsuag tsuag puab tsuag tsuag tau kiag ib tug zoo nkaus tus nyuj ntag, muaj kub muaj tes taw taub hau tib si. Tso kiag rau hauv xib teg, Paj Tsab txheev kiag peb zaj khawv koob, tib tshuab rau tus nyuj ntawd muaj sia kiag ntag no na. Tso nyuj ciab na, tshuab kiag rau tus nyuj uas nim no yeeb es muab yeeb coj los puab ntawd ces muaj sia kiag lawm ntag. Nti klik klouj klik klouj ho zoo nkaus dhia saum xib teg ntag no na, qhov muag liab ploog. Paj Tsab tib tshuab xwb zoo li koj tshuab plua tshauv tshuab av ntawm xib teg xwb ces tus nyuj ntawd ya nrov les npaum nkaus li ib tug nkawj lawm ntag, liab ploog lawm. Dhau plaws qhov ntawd xwb ces txawm hnov ib lub suab mas quaj npaum nkaus li koj xuas qws rau cov maum npua xwb no na. Es quaj mas nrov tiag tiag li, quaj mas no xaus nkaus mas ua zoo nkaus cov aub es koj xuas qws rau thiab ntag. No na no, mas quaj heev tiag tiag, tib pliag ntshis xwb quaj yau zus yau zus ntsiag kiag lawm. Tus nyuj uas xuas yeeb puab ntawd ya loo los, Paj Tsab xuas ib daim niag thav ntxwv tib npuag poob thav ntawm qab ntug cub los tshauv li. Tus nyuj uas xuas yeeb puab ntawd mas los ntshav li liab ploog ho ib tug kub dam ib yam kiag lawm. Ub, tsis khwv lauj. Tus dab phim nyuj vais haj yam quaj nrov thaum no mas quaj koj mloog tau tias yog quaj qhov twg tuaj lawm no na, nws tsis ua hais tias quaj es hav yeem lug rau qhov ub qhov no koj mloog tsis tau lawm no lauj. Ces ho ntawm nkawd chaw pw nram hav tsis deb li lub qua tsev nrad muaj ib tsob ntoo loj loj tas zog nyob rau nrad tiam sis ho tsis siab pes tsawg. Tsob ntoo no mas ntshe yuav muaj li ntawm 100 no na, tiam sis ho tsis tshua siab pes tsawg tiam sis nreeg hmab ntau ntau tas zog ces tsaus nti xwb. Tiam sis nkawd tuaj pem no rauv taws ces yeej hais tias ciaj lam lug ces yeej pom rau nrad thiab no los mas. Ces ua heev tsis heev nram tsob ntoo nrad mas hmab co qig txoog npaum nkaus li muaj ob peb tug txiv neej yawg laus nyob saum tsaj tuaj xwb no na, ua nplooj ntoo zeeg ntshaws xwb ntag. ces Paj Tsab rov qab muab tus nyuj ntawd so tsuag tsuag so tsuag tsuag muab zuaj kiag pluav txev li lub npib cia lawm xwb, rov qab muab ntsaws nkaus rau hauv daim niag ntawv qhwv cov yeeb lawm. Ces zaum no Paj Tsab tso nyuj ciab uas tso nyuj yeeb puab li no los tsis khw lauj, ces Paj Tsab thiaj li tso qhov ntawd mas hais tias tej zaum yog tso npom fas no na, tso zaum thib ob ntawd. Ces thiaj li rov qab de kiag tau ib thooj yeeb los, ib thooj nyuam yeeb los luaj nkaus ntiv tes rwg qab puab tsuag tsuag puab tsuag tsuag, tau ib lub kheej lam ntag, luaj nkaus lub ntiv tes rwg qab xwb ntag. Ces Paj Tsab mas nws ho npaj ib co uas hlua, ib co maj no los mas, ib co maj li tej laus hais tej hlua maj hlua ntuag ntawd nyob rau hauv hnab thiab. Ces Paj Tsab thiaj li rub tsuag tsuag rub tsuag tsuag tau ib qho maj hauv los muab ntshis tsuag tsuag ntshis tsuag tsuag tau ib qho npaum nkaus li yog cov sib xyoob lawm ntag, ces muab qhwv kiag rau lub nim no thooj yeeb uas muab xuab kheej kheej ntawd ces Paj Tsab npaim tsuag tsuag npaim tsuag tsuag Paj Tsab cov khawv koob rau ces tib tshuab lub qe nim no yeeb ntawd ya plho lawm. Ya plho lawm xwb ces npaum nkaus li ob tug phaw twm sib nraus nrad tuaj ntag no na. Nthi nthi nthooj nthooj nthi nthi nthooj nthooj tag nrho xwb ces txawm sis cuab ntua lub suab uas ua npua quaj dua lawm thiab ntag mas quaj nrov ze ze no mas ua hav ntxhe ntws nrad tuaj dua thiab lauj. Tib pliag ntshis xwb lub qe yeeb ntawd ya plho liab ploog rov qab los Paj Tsab xuas daim niag thav ntxwv teb nplawg rau poob thav ntawm kis ntoo los rau hauv ntug qhov cub hauv no nws los tshauv tag li Paj Tsab khaws nkaus tuaj los muab so tsuag tsuag tshuab tsuag tsuag quav kiag rov qab ntsaws rau hauv daim niag ntawv qhwv yeeb lawm. Ub, tsis khw, tus dab phim nyuj vais no mas heev tiag tiag li lauj. Ces Paj Tsab thaum no mas Paj Tsab mas nws txawj tso dab thiab no na los yog nws txawj cov khawv koob khi dab thiab na. Ces Paj Tsab thiaj li muab rab riam hlawv kiag rau hauv qhov cub, tib pliag rab riam liab ploog ntag. Paj Tsab thau kiag rab riam los mas Paj Tsab ib sij ib kaug ib sij ib kaug rau rab riam uas liab ploog ntawd ntag no na. Mas luag muaj txuj lawm ces thaum ntawd ces zoo nkaus yeej tsis kub li lawm no na. Mas Paj Tsab ib sij ib kaug ib sij ib kaug rau lub qwb riam liab ploog ntawd ntag. Tom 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 nram ko riam no ti nkaus rau pem lub hau liab ploog pem teb kaug rau lub hau pem muab nyom kiag. Lub hau riam pem ib qho ntev nkaus li koj ib tug rau tes tu nrho rau Paj Tsab qhov ncauj lawm ntag no. Paj Tsab tib tshuab tib pas li yus nti quab ncaug xwb, lub hau riam ntawd ya liab ploog rau nram qhov lub suab quaj tuag luab nram tsob ntoo nrad thiab ntag. Thaum lub hau riam ya mus mas koj yeej hnov npaum nkaus li yus xuas qws ntaus hnab tsaj no na, nrov npoog no rau nrad tuaj ces koj yeej hnov zoo nkaus tus dab phim nyuj vais ntawd poob saum tsob ntoo los mus mas tsis rhuav los tsis rhuav los toog no rau hauv av npaum nkaus ib lub hnab tsaj poob mas quaj nrov tiag tiag li. Thaum no mas quaj li dev quaj los yeej ua tau, quaj li qaib os los yeej ua tau, li cuab npua los yeej ua tau li. Suab mas xiv nqiab xwb tiam sis lub suab uas quaj tau txias thiab txaus ntshai tshaj plaws thiab nws quaj heev tshaj plaws mas yog lub suab uas cuag ib tug lam npua ntag, cuag cov maum npua qhuav li tej laus hais tiag tiag li. Quaj mas nrov tiag tiag li no. Ces ho lub hau riam ntawd mus los nkaus tus dab phim nyuj vais ces tej zaum nws yeej sab lawm thiab no na. Ces Paj Tsab thiaj li xav zoj tsis khw tus dab phim nyuj vais no tsis tuag thiab ces yuav mus muaj txuj tag npaum. Paj Tsab thiaj li nim no txog rau qhov uas kawg kiag ntawd, Paj Tsab thiaj li thau kiag tau ib daim khaub hlab liab ntev nkaus li yus ib sab caj npab ntag. Thau kiag txoj khaub hlab liab ntawd los ces Paj Tsab muab khi kiag rau ib tug tw taws tseem ci ciaj ntawd ntag no na. Mas cov khawv koob no tej zaum raws li tus sau rau kuv no mas nws hais tias ntshe yog khawv koob khi dab lawm. Ces nws muab npaim tsuag tsuag ke npaim ke khi ke npaim ke khi rau tus tw taws ntawd khi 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 cov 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 tag nrho txoj khaub hlab liab ntawd rau tus tw taws ntag. Ces muab tus tw taws ntawd tsawv nkaus ntawm ntug cub los ces koj muab yoj yaws yiag thoob plaws lub tsev hauv uas yus so rau hauv lub nkauj npua hauv. Ces Paj Tsab xyov nws ua nws khawv koob dab tsi li tsis paub li no na. Ces Paj Tsab thiaj li tawm plaws sab nraum lub uas lav ceem los yog lub chaw pw nkawd ua ntawd ces Paj Tsab thiaj li muab tus tw taws uas khi tus khaub hlab liab ntawd tib cuam rau nrad ces xyov raug los tsis raug tsis paub li lauj qhov ntawd. Tag nrho xwb ces Tus phim nyuj vais ntawd cuab hlo lub suab quaj xiv nqiab, quaj nrov tiag tiag li no na, quaj mas hav yeem lug xwb. Ces quaj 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 ib pliag ntev loo ces ntsiag zus ntsiag zus ntsiag zus ces cia li ntsiag to lawm. Ces thaum lub suab ntawd quaj ntsiag kiag tsis hnov li lawm ces cua mam li tu zus tu zus tu zus. Tej ceg khaub ceg ntoo es koj pom poob pig pig poog poog ib puag ncig ntawd ces ua li cas niam muaj muaj qhov twg, nws nyob nws tu ywb yeem li qub yeej tsis poob txog ib daim nplooj qhuav li. Ua cas yuav mus txawv tag npaum li no li. Tus no mas tseem dab phim nyuj vais tiag lauj tus no. Zoo qhov wb nim no xyuas nws ua ntej lawm, yog wb tsis xyuas nws ib tsam wb tsaug zog mas nws los xyuas wb ntag lauj, Nyiaj Qhua lauj tus no na. No mas Nyiaj Qhua mas ntshai tsis ntshai li ces Paj Tsab thiaj li hais rau Nyiaj Qhua tias txhob ntshai. Twb ua nim no ntsiag to li no lawm ces tej zaum txhua tsav txhua yam tu ywb yees li no ces tsis muaj dab tsi lawm es tsaug zog los kom tsis tsaug zog. Ces nkawd kuj pw ib hmos kaj ntug plaws pom kev txoog xwb ces dawj kiag mov qhuav noj ntawm tes xwb ces nkawd yeej tsis mus xauj nram qhov uas cov qij txoog nag hmo nrad tua li no na, nkawd yeej tsis mus xauj li. Ces nkawd ob me kwv tij no thiaj li sawv kev tsees ces tuaj mus ib hnub nkaus los nkaus rau puag pem zos Thab Tas Nplees qaum Looj Ceeb pem no lawm. Ces thaum nkawd tuaj mus txog pem no ces tuaj mus ua nyuj dab tag rau cov kwv tij pem no ces Paj Tsab nws hais li ntawd ces ntshe Paj Tsab yeej ntshai thiab lauj. Paj Tsab txawm hais rau cov kwv tij pem no hais tias Paj Tsab mas nws muaj ib tug hlob nyob pem no no, tus hlob ntawd hu ua Pob Tsuam no na. Txawm, Hlob los, cas nag hmo hnub hmo wb tuaj txog rau puag nram lub kwj ha ti ti uas hav zoov loj loj nrad, wb tuaj pw rau nrad xyov yog wb ua txhaum li cas li, mas muaj ib tug tsiaj ntshe yog dab phim nyuj vais lawm ntag, yeej tsis pom li tiam sis ua cua mas wb noj hmo tag nrho xwb, cua mas loj tsis loj nplawm ntws ho, ntuj tsaus nti npaum nkaus yuav los nag xwb. Ces ua cua mas loj tiag tiag li nplooj tsawb ces npog luas rau ub rau no, ntoo ces nrov zig zuag rau ub rau no ho. Cuab kiag lub suab uas ua npua quaj ntag lauj, mas quaj nrov tiag tiag li ces wb kam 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 ib hmos kuj ntsiag to lawm, wb cia li tuaj no lawm xwb. Mas hlob los, koj ntshe yuav tau hais koj ob peb tug hluas pem zos no es nqa phom zoo zoo thiab ntshe ua wb luag xa wb mus kom txog dhau lub zoov ntawd tso lawv mam rov qab los los yog wb xwb mas ntshe wb yuav tsis tau luag lawm. Ces tus hlob Pob Tsuas ntawd txog hnub rov qab los ces nws Pob Tsuas mas nws yog ib tug tub rog nyob rau tog nom tswv Vaj Pov ntawd thiab no na. Ces Pob Tsuas thiaj li hais nws ob peb tug tub rog ntshe muaj thaj tsam li ntawm xya yim leej ntawd nqa teb cov phom AK zoo zoo xwb ntag, thiab teb cov phom yim teg thiab phom dub. Thaum ntawd mas cov nom tswv Thaib lawv yeej muaj cov phom zoo zoo tuaj rau lawm thiab os. Ces mam li xa nim no Paj Tsab nkawd ob me kwv tij los ces los mus txog ntua rau nram Paj Tsab lawv zos uas yog hav tua nyuj nram no ces los mus pw ib hmos. Ces pab tub rog no mam li rov qab los lawm no na. Mas thaum pab tub rog no rov qab los ces lawv yeej tsis ntsib ib yam dab tsi li lawm, yeej ntsiag to thiab xwb. Ces twb dhau qhov xwm txheej no los mus ntxees rau puag thaum xyoo 1962 kiag lawm ntag, twb tau ob xyoos tom qab lawm. Ces Paj Tsab thiab rov qab yog Paj Tsab tus kwv Nyiaj Qhua no dua thiab no los mas, nkawd txawm hais tias mus zov npua teb noj pob kws no los mas, thaum ntawd tab tom yog lub niag caij uas pob kws siav siav thiab ntag. Ces pob kws tab tom ua ntxhuav liab vog tab tom twb zoo mus sau lawm no na thaum ntawd. Ces ua cas pheej muaj ib tug dais los mus noj noj cov pob kws no tas zog li. Ces cov kwv tij nyob rau hauv lawv zos hauv mus tua tau tus dais no lawm ces tsis ntev tom qab ces ua cas muaj ib tug twm npua teb los yog ib tug twm tswb. Peb Hmoob hais tias twm tswb no mas yog twm npua teb na, tiam sis yog cov uas kauv foob thiab tej tug loj loj tas zog. Ces cia li muaj ib tug twm tswb los mus noj Hmoob ib daim teb pob kws no lauj, mas daim teb pob kws no yeej deb ntawm zos hav tua nyuj ntawd mus ib nyuag qho deb tsawv no los mas ntshe twb yuav tshwm rau zos lawv lub zos Tiaj Nyuj Qus lawm. Ces tib neeg yeej tsis tshua mus no mas daim teb pob kws no ces ib niam txiv no niag txiv cia li xiam lawm ces tshuav niag niam xwb ces niag niam ntev ntev mus ntais ib zaug ntev ntev mus ntais ib zaug xwb ces yeej tsis muaj neeg mus pab niag niam kov daim teb pob kws no ces yeej ywj tso rau nim no kauv daim npua teb los mus noj li lawm thiab no na. Ces Paj Tsab thiab Nyiaj Qhua nkawd ob me kwv tij ces thaum ntawd mas Paj Tsab ho nqa ib rab phom zoo lawm no, Paj Tsab nqa ib rab phom yim teg lawm, ho Nyiaj Qhua ces nws rov qab nqa nws rab niag phom ka las npis dua. Ces nkawd thaum nkawd mus mas yeej tsis tau tsaus ntuj no na, nkawd nyuam qhuav mus zaum ntua rau pem hav pob kws tag nrho xwb ntag. Ces ob ua cas hnov maub zig zuag zig zuag los ntag ces Paj Tsab txawm ntxhi rau Nyiaj Qhua tias, Nyob twj ywm na, ntawm wb nyob no yog theem siab lawm, ib pliag yog nws los tshwm tej qho do zog mas wb yeej pom ntag, ces cia kuv tua ua ntej na. Kuv yog tus laus ces kuv paub tab zog, cia kuv tua ua ntej ua qoos qoos ua ntej thiab seb puas zoo li cas tso. Ces yuav luag tsaus ntuj ntawm qhov muag xwb na. Ces tus twm npua teb no tiag tiag mas nws yog ib tug nim no twm npua teb loj loj tas zog. Tiam sis tus twm npua teb no mas nws muaj tswv no na, tus tswv mas yog ib tug dab phim nyuj vais no na. Ces ho tus twm npua teb no nkag plho los mus noj pob kws ntsij ntsuaj ntsij ntsuaj khij khooj khij khooj rau hauv plawv teb lawm lauj. Ces ntawm plawv teb tsis deb qhov nkawd zaum zov npua teb ntawd mas muaj ib lub niag hauv paus ntoo qhuav, thaum tus ntoo vau ces nkoj cag ces lub niag hauv paus ntoo qhuav ntawd mas yeej tsa rhib xwb ces daig av ntau ntau tas zog ces ciaj ib co nyuag hmab ces ntxhov ntxhov ces nkawd nce mus zaum rau saud. Ces nkawd yeej pom khav khav ntag, tus twm npua teb mas dub muag zoog rau qhov dub muag zoog rau qhov thaum ntawd mas yuav luag tsaus ntuj lawm no na. Tiam sis ze ze xwb ces koj ntsia ces koj yeej pom hais tias yog twm npua teb ntag. Ces Paj Tsab nqa loo phom rau yuav luag tua xwb ua cas hnov dhia nrov tsuag no pem ntug teb thiab. Ub, tsis yog los ib tug ntxiv thiab los cas, tsa loo hau ntsia pem luag teb, zaum tib tug txiv thaiv liab dub nciab pem, hauv siab liab ploog ntag no na. Hauv siab liab ploog xwb ho, kaus hniav dhos daws ntsej muag dub nciab, qhov muag liab ploog, tus txiv thaiv liab mas loj tas zog li. Ces Paj Tsab ho ua cas twb yuav tsaus ntuj, es tseem muaj ib tug twm liab los mus noj pob kws thiab los cas loj ua luaj li, tiam sis tua tus twm npua teb hauv tso. Paj Tsab tib phom rau tus twm npua teb ces ua nws nrov hav yees lug, tus twm npua teb cia li khiav ua nws hav pob kws mas dam ntshij ntshuaj ntshij ntshuaj ces tus twm npua teb cia li mus tuag rau nram ntug teb nrad lawm. Ces tus liab los yog tus dab phim nyuj vais ntawd quaj tib suab no xwb ces dhia ua nws ntsis ntoo co nto rov qab rau pem hav zoov lawm lauj. Ces ho ua cas Paj Tsab nkawd tab tom nqis loo saum lub niag hauv paus ntoo saud yuav los mus xauj tus twm npua teb no ua cas cia li ua cua nplawm ntws pem nim no luag teb tuaj no ntag. Tuaj kiag ib nthwv cua txias zias pem tuaj mas nrov voog dhau plaws mas dhau plaws nthwv cua ntawd ces cua loj li loj lawm xwb no na. Ces ho tsis khwv lauj, ntshe yog muaj dab phim nyuj vais dua thiab ntag lauj, xyuas wb lawm lauj. Ces Paj Tsab thiab Nyiaj Qhua nkawd thiaj li dhia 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 dhia, nkawd ob me kwv tij ces nkawd yeej tsis mus xauj tus twm npua teb li lawm no. Nkawd thiaj li dhia pem daim niag theb pob kws pem los mus ces dhia los mus ces txog rau nram no ces Hmoob muaj ib lub nyuag qub pam ntses ces Hmoob kuj yeej tsis tso ntses lawm, tiam sis tseem muaj muaj dej ces nkawd dhia los mus hla lub pas dej ntawd kwm dhau plaws sab tid zais hneev kom phim nyuj vais txhob pom no los mas. Ces los mus txog rau nram tsev ces hmo ntawd na, tus tswv zos nyob rau hauv zos hav tua nyuj hauv txawm ua npau suav, tus dab phim nyuj vais twb los mus hais rau tus tswv zos hauv lawm no. Twb los mus hais tias, Hnub no na, nej muaj ob tug neeg mas heev tiag tiag li. Tuaj mus mas kuv tus phaw twm los mus noj pob kws mas lawg phom rau kuv tus phaw twm cia li ntog tuag tom hav khaub lawm. Tsa npaum li cas los tsis sawv li lawm ntag, mas nej ob tug neeg no mas muaj peev xwm tiag tiag li na. Mas kuv tsis hais dab tsi ntau li, tua kuv tus tsiaj tuag lawm ces kuv yuav yuav zeej thawj xwb, kuv yuav yuav ob lub zeej thawj na, mas thiaj li pauj tau rau kuv na. Es hais li no rau koj tus tswv zej tswv zos mas kuv yuav yuav ob lub zeej thawj os. Mas kuv yeej taug hneev taw nraim mas koj ob tug neeg no yeej khiav los rau lub zos no lawm ntag. Mas koj ua zoo hais rau seb yog leej twg mas kom muab ob lub zeej thawj pauj mas thiaj li tau na, yog tsis yog li ntawd mas ntshe kuv yuav yuav tag zej tag zos na. Ub, hais li no thiab lauj. Mas ib tsoom mloog los yog cov tub cov ntxhais sawv daws, lub zeej thawj no mas tsam nej tsis nkag siab. Lub zeej thawj no ces txhais tau hais tias yog neeg ntag no na, ob lub zeej thawj no ces txhais tau tias nws yuav yuav ob tug neeg ntag no, tus dab phim nyuj vais no. Ces tag kis xwb lauj, ces tus tswv zos hauv txawm ncaj nraim mus hu cov niam txiv sawv daws nyob hauv zos hav tua nyuj tuaj ces nug hais tias, nag hmo nej leej twg mus zov tus twm npua teb uas peb cav cav tias los noj noj pob kws pem lawv daim teb pem? Ces Paj Tsab thiab Nyiaj Qhua nkawd cia li lees zoo zoo xwb las, cia li lees zoo zoo tias wb xwb no ces tus tswv zos cia li tias, tau lawm, nej rov qab mus tsev. Paj Tsab thiab Nyiaj Qhua neb los hauv kuv tsev no kuv nrog neb tham. Ces nkawd los na, ces tus tswv zos thiaj li hais rau nkawd hais tias, nag hmo na, muaj ib tug neeg los hais rau kuv mas hais tias, tsis paub xyov puas yog neb li, mas hais tias muaj ob tug neeg mas tuaj mus zov pob kws pem teb mas nws tus twm npua teb los noj, nws tus phaw twm los noj pob kws mas lawg phom rau nws tus phaw twm tuag lawm mas nws tsis zoo siab mas nws yuav yuav ob lub zeej thawj no lauj, ob lub zeej thawj ces yog ob tug neeg xwb. Ces Paj Tsab mam li qhia tias yog lauj, nag hmo wb lawg phom rau tus twm npua teb ntog vig voog rau tom ntug teb lawm ces tus niag txiv thais liab cia li dhia dub nciab rov qab rau pem luag teb lawm, mas ua cua nplawm ntws caum wb ces wb dhia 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 los txog tsev xwb. Mas yog hais muaj tseeb muaj tsum npaum li no rau koj mas yog lawm lauj hlob lauj. Ces tus niam no Paj Tsab thiaj li hais rau tus tswv zos ntawd tias, hlob lauj, yog zoo li no lawm mas kuv los yeej yog neeg muaj txuj thiab, tiam sis kuv kuj tsis xav yuav mus nrog tej tsiaj no sib do ua plaub ua ntug ua tsov ua rog ntxhov quas niab li ub li no. Ces cia kuv mam li ua ib thaj neeb mus nrog tus dab phim nyuj vais no tham, yog nws yeem ces mam muab nyiaj txiag xyab ntawv mus pauj nws hloov kom txhob yuav zeej thawj lauj no. Ces tus tswv zos kuj tias yog koj hais li ko los koj kuj sim ua neeb mus seb zoo li cas. Ces Paj Tsab mas nws yeej yog ib tug txiv neeb laus thiab, nws yog cov neeb hauv phuam ntoo, cov hauv phuam liab no los mas. Ces Paj Tsab mam li ua ib thaj neeb nram tsev no mus, ces Paj Tsab ua ib hnub nkaus no na. Paj Tsab ua thaj neeb ntawd mas noj tshais tag nrho ua hnub poob kiag tim npoo ntuj tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag Paj Tsab mam nqis txog siav qhi tawm hws lub xwb. Ces Paj Tsab txawm hais rau cov poj niam me nyuam tias, tau lawm, tsis ntshai lawm, kuv ua no los Paj Tsab yeej tsis qhia poj niam me nyuam li no na, tsam poj niam me nyuam ntshai thiab. Ces Paj Tsab tias kuv ua no mas yog ua neeb kho tsev xwb, ces kuv ua saib tag peb ib tsev neeg nkaum leej nrog rau tej kwv tij thiab tej zej zog no ces yeej tsis muaj dab tsi mas yeej zoo, txij hnub no mus ces zoo xwb. Tiam sis peb yuav tau npaj na, ib tug nyuj thiab nim no 500 lub yaj khaum ceeb khaum na. Ces Paj Tsab thiaj li los npaj qhov no no na, ces thiaj li dhau qhov no ces thiaj li pauj rau tus dab phim nyuj vais ntawd ces Paj Tsab thiab Nyiaj Qhua nkawd ob tug me kwv tij thiaj li dim lub txim no no. Mas twb dhau los mus rau tom qab no uas yog lub zos Hav Tua Nyuj no, cov tib neeg lawv twb tawg tsov rog khiav tag li lawm. Mas kuj tsis paub tias xyov lawv khiav los mus nyob rau sab teb chaws twg tag, hauv xeev Los Tsuas no los yog mus rau sab tim ub tag li lawm. Mas ib tsoom mloog sawv daws, tej txoj xwm txheej zoo li no mas peb yeej tsis tau paub tsis tau pom dua hais tias yuav tshwm sim rau tej laus nyob rau yav ntuj qub qab thaum ub thaum i ntawd txaus ntshai tag npaum li no li, nyob rau Hmoob tej qub zej qub zog zoo li no li thiab. Zaj kev tshwm sim ntawm no mas nyob rau xyoo 1976 mus rau 77 ntawd, uas yog nyob rau sab Phaj Kheb ze rau lub roob lawv hu hais tias Roob Khawb Nyiaj no. Mas kuv tus kheej los kuj tsis tau mus txog tej teb chaws no dua thiab, tsuas hnov tej laus tham ua ntu zus xwb. Yog li ntawd kuv kuj tsis pom qab yuav muab tham hais tias Phaj Kheb thiab Roob Khawb Nyiaj no ho yog nyob ze rau thaj tsam twg lawm, tiam sis yeej yog nyob rau lub teb chaws Xeev Khuam ntawd. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawd ces muaj ib tug yawg mas hu ua yawg Nkaj Xeeb no, twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 56 mus rau 57 xyoo ntawd lawm. Mas yawg Nkaj Xeeb thiab pog Nkaj Xeeb nkawd ces twb muaj ob txwg tub nyab ntxhais vauv lawm, tiam sis nkawd tus tub hlob uas yog hu ua Lauj Tuam no no ces kuj cais tsev nrog tus poj niam mus caum cov neej tsa lawm. Tshuav tus tub yau uas yog hu ua Zoov Tub no tseem nrog Nkaj Xeeb thiab pog Nkaj Xeeb nkawd tseem nyob ua ib tse. Ces nyob rau xyoo nyuag ntawd ces yawg Nkaj Xeeb lawv lub teb chaws los kuj ciaj quav poj quav pw tag, tej av los kuj tsuag tag tsis zoo ua noj ua haus lawm. Ces yawg Nkaj Xeeb thiaj li tau hais rau yawg Nkaj Xeeb tus poj niam thiab tus tub nyab ntxhais vauv, tus tub nyab uas yog Lauj Tuam thiab nyab Lauj Tuam nkawd hais tias nyob rau xyoo ntawd kom lawv npaj so tej zaum yuav mus nrhiav teb tshiab teb hav zoov luaj dua, mam li cog nplej rau nplej thiaj zoo thiab. Teb tshiab teb hav zoov mas yog koj luaj tau thawj cim mas yeej tsis muaj qe nroj tsis fab li, koj tsuas yog mus tus tej nyuag hmab soo hmab qos npua tej no hauv teb thiab txiav tsawb me ntsis xwb ces yeej tos hlais nplej lawm xwb. Ces nyob rau xyoo ntawd lawv txawm muab lub tsiab peb caug noj tag nrho ces yawg Nkaj Xeeb nws kuj ntaim riam ntaim txuas npaj tej nyuag txhiam laj txhiam xws thiab npaj qoob npaj loo cia ces lawv muab peb caug noj tsuag tsuag tag nrho mus poob rau lub ib hlis ntuj xwb. Ces yawg Nkaj Xeeb lawv pab niam txiv tub lawv txawm sib cog mus ntawm lawv lub zos Phaj Kheb mus rau pem roob Khawb Nyiaj, ces lawv mus nrhiav tau ib daim niam teb mas yeej yog hais tias zoo kawg nkaus li. Daim niam teb no tos ho hu ua niam teb los yog, nws yog ib lub ntsaws hav uas tiaj ua qab yiag tsis tsawv ces hu ua teb nplej teb pob kws teb dib teb taub los nyob tag nrho rau lub ntsaws hav no, ces lawv thiaj li muab hu ua tias niam teb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd lawv kuj mus nrhiav tau daim teb no mus luaj thiab ntaus maum phua ncig luag tag ces lawv kuj rov qab los rau tsev lawm. Ces lawv txawm los hais rau cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv lawv lub zos hais tias seb yog leej twg tsis tau liaj teb tshiab xav mus no ces kom nrog lawv mus, vim nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas peb Hmoob nyob rau yav toj siab ntawd ces ua liaj ua teb mas yeej nyiam ua teb twg cuab ntau xwb. Ces cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos hauv los lawv kuj ib co khiav lawm tag, ib co kuj tseem nyob zov niam qaib txiv npua thiab tej qoob loo ntau ntau ces kuj khuv xim ces kuj tsis tau khiav, tiam sis neeg zej zog ces kuj yog nyob tsawg lawm. Ces cov kwv tij nyob rau hauv zos Phaj Kheb hauv lawv thiaj li hais rau yawg Nkaj Xeeb hais tias, kav liam puam chawj, lub teb chaws tsis tiaj tsis tus, xyov yuav khiav hnub twg tsis paub li vim cov hlob khiav tag lawm. Ces cia yawg Nkaj Xeeb lawv mus ua ib xyoos seb zoo li cas tso, es lwm xyoo yog zoo no los cov kwv tij mam cog caum nrog yawg Nkaj Xeeb lawv mus ua dua. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawd ces yeej tsis muaj neeg mus luaj teb tshiab li lawm, sawv daws lam los nplawm tej nyuag quav poj quav pw, qub teb nplej teb pob kws, cog nplej ua dog ua dig rau xwb, vim lub teb chaws ua niam no tsis tiaj tsis tus, ua nyom ua nyeg ces tsis paub hais tias xyov yuav khiav hnub twg. Ces yawg Nkaj Xeeb lawv pab niam txiv tub thiaj li rov qab los npaj riam npaj txuas, npaj lauj kaub tais diav thiab txhuv noj. Ces mus ntawm zos Phaj Kheb rau pem roob Khawb Nyiaj mas yog raws li tus piav zaj xwm txheej no rau kuv mas yeej hais tias mus thaj tsam li ntawm 3 xuab moos kev tej no thiab mas thiaj li mus txog no na, mas yeej yog deb lawm. Ces yawg Nkaj Xeeb lawv thiaj li rov qab npaj riam txuas mus txog rau daim teb no, ces lawv txawm mus muab luaj tsuag tsuag lawv plaub me niam txiv tub. Ces lawv mus luaj tau ntshe muaj li ntawm xya yim hnub mus rau 10 hnub no na, vim lawv luaj ces yeej cuab teb dav dav, cuab teb loj loj, luaj teb nplej teb pob kws, teb tsawb teb dib teb kab tsib tib si nyob ua ke rau hauv lawm. Ces lawv mus luaj tau kaum tawm hnub ces kuj tiav, ces thaum lawv luaj tiav ces yawg Nkaj Xeeb thiaj hais tias, deb deb ces laj laj rov qab los mus tsev rov qab tuaj, ces cia lawv muab ua tsuag tsuag kom tau ib lub nyuag tsev teb dog dig es mus txiav tej nyuag nplooj kuj yem coj los mus cuam ua vov tsev kom tau li ntawm peb plaub hnub ntawd seb puas tau lub tsev teb tso lawv mam rov qab los mus tsev. Ces nyob rau thaum lawv mus txiav tej nyuag ntoo mas yeej muaj ntau ntau, ces cia li mus txiav hauv tej teb xwb uas yus muab luaj tag ntawd xwb. Thiab tsis tas li ntawd los nyob rau sab teb chaws ntawd mas nplooj kuj yem los yeej muaj ntau ntau tsis wb li. Ces lawv kuj npaj tsuag tsuag hnub peb hnub plaub, ces thaum yuav tiav tab tom yuav npaj vov ces yawg Nkaj Xeeb txawm hais rau yawg Nkaj Xeeb tus tub ntxawg uas yog Lauj Tuam hais tias, me tub, tag kis no kuv mus pem luag teb pem pom ib tsob kav theej, cov kav theej hnyuv qaib mas zoo nkauj heev li. Ces koj nyab neb mus txiav na, es txiav tsom cov daj daj laus laus txiav los kom ntau es los kuv muab fiab ua ib lub nyuag kawm, Mas nyob teb chaws no xuas xyoob fiab los yeej khov kawg, tiam sis peb tej laus mas peb nyiam kawm kav theej xwb thiaj li khov thiaj li kav ntev. Ces thaum no twb tav su dua lawm, ces Lauj Tuam thiab Lauj Tuam tus poj niam nkawd ob me niam txiv txawm mus txiav tsuag tsuag lauj tau cov kav theej hnyuv qaib pem los txog ces yawg Nkaj Xeeb txawm muab tu tsuag tsuag lwg tsuag tsuag so muab phua tsuag tsuag tau ib hnub ntawd. Ces kuj muab cov kav theej hmab qaib hnyuv qaib ntawd phua tsuag tsuag tau pawg lug tso rau ntawm tsev teb. Ces kuj txawm muab ib co me ntsis me ntsis coj los mus pav tsev teb uas yog vov saum qaum tsev rau lawm, ces muab ib co coj los mus fiab lub kawm. Ces yawg Nkaj Xeeb txawm fiab tau lub niag kawm ntawd tso cia ces hais tias, fiab txaus fiab lub kawm xwb ces tshuav txoj niag hlua kawm ces cia mus tsev ob peb hnub uas yuav nim no hlawv teb tso mam li rov qab tuaj fiab es thiaj li tau ev. Ces lub niag kawm los yog kawm tshiab xwb ces yawg Nkaj Xeeb thiaj tias muab nqa coj los mus rau tom tsev es coj mus tso qha rau saum nthab es kom pas taws ntshawb li ib ob hnub tej los yog ntu puav kom thiaj li khov kab thiab tsis tho. Ces thaum lawv los txog rau puag tom tog kev uas twb ze rau zos lawm, ces yawg Nkaj Xeeb thiaj li pom ib tsob nyuag kav theej hmab qaib hnyuv qaib nyob nram qab ke, ces yawg Nkaj Xeeb thiaj li xav hais tias txiav tsuag tsuag seb puas tau ob peb nyuag txoj es mam coj los mus fiab hlua kawm ces txog hnub tuaj mus npaj hlawv teb ces twb tau ev lawm. Ces yawg Nkaj Xeeb thiaj li txiav tsuag tsuag los mus txog tom tsev muab fiab tsuag tsuag tau ob txoj nyuag hlua kawm ntev tsawv kuj tsis loj pes tsawg, nyaj tsuas luaj li ntawm ob nti tej no xwb. Ces lawv los mus nyob ces twb poob rau lub ob hlis ntuj tshav tshav ntuj, kab sia sev kab kuv niam twb quaj zom zaws ncha hav zoov ntws lawm xwb ces yawg Nkaj Xeeb lawv pab niam txiv tub thiaj li npaj lauj kaub tais diav pam vov chaw puas txhuv noj tej no rov qab cuab tib ntxov mus txog rau tom lawv daim teb twj cuab no. Ces thaum mus txog rau tod ces lawv txawm muab daim teb ntawd hlawv tag mas teb hav zoov teb xyoob xwb ces yeej zoo zoo dooj dub nciab xwb, koj hlawv ces yeej tsis tshuav ib qho hais tias kom yus tau them teb li. Teb mas ciaj tawm tshauv tog xwb. Ces lawv txawm muab txaws noob qoob noob loo tsuag tsuag tag nrho rau ces yawg Nkaj Xeeb txawm hais rau lawv sawv daws hais tias cov me nyuam, hu ua teb hav zoov ces sim neej no peb ua laus li no mas yeej tsis fab li na, nyob rau thawj ib ob cim no. Ces peb rov qab mus tsev tso, cog nplej tiav lawm ces cia li uas lub caij kom nplej ntaus cua ntxiag es tus niam nplej twb txhawv zom zaws ntau lawm tso peb mam rov qab tuaj tu hmab thiab txiav tsawb txiav hauv paus xyoob tej no xwb ces npaj qoob loo siav ces tuaj muab xwb. Ces lawv rov qab los tsev lawm. Ces nyob rau lub nyuag caij uas twb poob rau lub 8 hli ntuj ntawd lawm no na, ces yawg Nkaj Xeeb txawm hais rau ob tug hluas hais tias me nyuam, lub caij no los ntev lawm tsis tau mus pem teb ces koj niam wb los hauj lwm ntau ntau thiab, ces neb ob tug me nyuam ces lub caij no los tsis muaj dab tsi ua lawm, tso neb npaj tso neb mus xyuas teb ob peb hnub es neb mam rov qab los. Es neb mus no ces teb hav zoov li ntawd ces yeej tsis fab es neb mus tu tej nyuag qos tej nyuag hmab soo tej no hauv qab teb luag teb thiab txiav tsawb kwv pov tseg, mus txiav mus txo nthua tej nyuag hauv paus xyoob me ntsis xwb tso hnub puav neb rov qab los qoob loo siav ces peb li mus muab. Ces Lauj Tuam nkawd ob me niam txiv txawm npaj tsuag tsuag tau peb nyuag hnub ntawd ces nkawd kuj txawm mus. Ces nkawd mus mas Nkaj Tuam yeej nqa ib rab nyuag phom Hmoob peb dos xwb no na. Ces phom Hmoob peb dos ces kuj yeej tsis loj pes tsawg, yeej yog cov phom Hmoob me xwb, tua tsiaj me xwb, tua tsiaj loj yog tsis zoo chaw ces yeej tua tsis tau li. Ces nkawd ob me niam txiv txawm mus ces nkawd txawm ev lub kawm uas yog lub kawm kav theej thaum Nkaj Xeeb fiab mus no na. Ces nkawd ev mus txog pem teb ces nkawd txawm muab cov nra thau tag ces nkawd txawm ev lub nyuag kawm hais tias mus yos qab teb luag teb seb lub caij ntawd los nceb laug qaib tshwm tshwm ces yos seb puas tau nceb laug qaib thiab nceb tawv yaj me ntsis es coj los tuav kua txob ua hmo xwb, vim tsis muaj dab tsi ua hmo nyob rau hnub ntawd. Ces nkawd txawm mus ncig ces o, niam Lauj Tuam txawm nce ib yav nyuag cav po tsis tsawv lawm. Ces yav nyuag cav ntawd txawm tig los ces niam Lauj Tuam txawm ntog ib teeg ces ua rau tswm lub niag kawm ces ua txoj niag hlua kawm tu nrho ib sab los mus lawm. Ces o, ua cas txoj niag hlua kawm no yuav mus tsis khov li, tu lawm ces nqa mus pov pem tsev ib ntsis koj los kho na thaub. Ces txawm hais li ntawd rau Lauj Tuam. Ces nkawd txawm yos tau ib ob taus tes nplooj tsawb uas cov niag nceb laug qaib puv nkaus hauv thiab cov niag nceb tawv yaj. Ces nkawd kuj rov qab los rau pem chaw pw no nag kuj kom si thiab ces los txog rau pem tsev teb no ces Lauj Tuam txawm muab lub niag kawm kav theej ntawd coj los mus kov mus kov los hais tias, Ua cas kuv txiv ua hlua kawm ua tsis zoo li, tseem npleem nyob nyuag ntawd xwb es tseem tu lawm thiab yuav ua cas? Tej no tsis muaj dab tsi li yuav ua cas txuas lauj? Zoo no ces muab ua kom tu kiag es tag kis tej kuv mam li mus txiav seb puas tau niam no cov uas hmab kav theej tshiab coj los mus fiab los yog coj los mus fiab ua hlua kawm dua. Ces Lauj Tuam txawm muab ob txoj niag hlua kawm kav theej ntawd tu tsuag tsuag tag nrho, muab txiav tsuag tsuag ces txawm muab sib txuas tau ib txoj nyuag ntev tsawv ntshe muaj ib dag ntau. Ces Lauj Tuam txawm ub khov kawg thiab las. Ces muab khi rau saum tsuav ntxaij no es kom lub niag tsuav ntxaij no los pos pos thiab ces muab khi rau kom txhob ua niam no poob soj tsam ib ntsis tua tau nqaij los yos tau hav zoov tau nqaij ub no ces coj los qha rau saum no. Ces Lauj Tuam txawm muab txoj niag hlua kawm kav theej ntawd khi kiag rau saud lawm. Ces lub sij hawm ntawd yuav luag tsaus ntuj xwb no na. Ces niam Lauj Tuam txawm de tau ib co kua txob nyoos ntau ntau coj los hliav pas ci, es yuav muab tuav xyaw cov nceb laug qaib ntawd tuav nyoos noj ntxuag hmo ntawd. Ces muab cov kua txob nyoos coj los ci ces hov ua li cas yuav luag tsaus ntuj xwb ntag. Ces Lauj Tuam hnov txham qhuj qhej qhuj qhej pob pem luag teb no na, mas pem luag teb mas sawv ib tsob nyuag ntoo zaws kom ntsuab thiab ib tsob ntoo kua dis nplej nyob ua ke nrog rau ib tsob vaj khaum loj tsis tsawv nyob rau pem luag teb. Ces kuj tsis deb pes tsawg no na, vim lawv lub tsev teb ces kuj tsis yog nyob kiag rau hauv plawv teb lawm, yeej nyob ze tsawv rov qab rau pem luag teb, muaj ib nyuag qhov tiaj tsawv ces txawm muab ua rau pem lawm. Ces yog muaj nas noog liab cuam nraj yij tej no nyob rau pem tsob ntoo vaj khaum pem ces koj nyob nram tsev teb no ntsia los koj yeej paub hais tias yog tus tsiaj dab tsi li. Ces yeej tsis deb pes tsawg, deb kawg los nyaj tsuas li ntawm peb plaub lub qua tsev loj ntawd xwb. Ces ua cas pheej txham qhuj qhej qhuj qhej pem tuaj ne, ces thaum ntawd mas tsis tau tsaus ntuj no na. Koj yeej tseem ntsia pom qhov txhia chaw, yeej tseem pom tseeb muaj neeg los koj yeej tseem paub hais tias yog neeg li. Ces Lauj Tuam txawm xav tias, Ob, muaj neeg tuaj yos hav zoov pob los yog ua li cas los yog txiv nkawd lawv qab tuaj es ho txham txham pem luag teb pem tuaj. Tiam sis txoj ncauj ke tuaj tsis yog nyob luag teb, nyob nram qab teb nrad lawm. Yog txiv nkawd tuaj mas nkawd yuav txham nram qab luag teb, nram qab teb nrad tuaj na, ua li cas yog txham pem luag teb pem tuaj. Ces Lauj Tuam txawm tawm plaws nraum zoov ces ntsia, ob, ua cas qhov txham txham pem mas tsis pom dab tsi, tsis pom tib neeg li, tiam sis zaum tib thooj dub nciab zoo nkaus tus txiv thais liab pem tsob faj khaum pem ntag. Tsis nti li no na, tiam sis koj ntsia ces koj yeej paub hais tias tus ntawd yog ib tug liab lawm. Ces Lauj Tuam txawm xav zoj hauv nruab siab tias, Npab, twb yuav tsaus ntuj no ua cas tseem muaj ib tug liab los mus zaum pem thiab? Ua cas ho tsis yog ib pab es ho yog ib tug xwb? Ces thaum no Lauj Tuam yeej tsis nco ras txog hais tias tsam yog dab phim nyuj vais li. Ces Lauj Tuam txawm xav tias, Ob, cov ntawd ntshe yog cov twm liab es ib leeg tej li tej twm npua tej es poob zoo los yog nws nyob ib leeg. Es tsaus ntuj no hnov wb phov phov nram no ces ntshe nws tsis tau luag thiab, es hnov pa taws tsw ces ntshe sov sov es nws los mus nyob pem ntsia zov yus xwb, nyaj tsis muaj dab tsi. Ces Lauj Tuam kuj txawm cia li rov qab nkag rau hauv tsev lawm, ces nkawd noj hmo tsuag tsuag tag nrho, tsaus ntuj dub kiag ntawm qhov muag lawm ntag. Koj yeej ntsia tsis pom qhov twg li lawm. Thaum ntawd ces koj kab teeb qhov twg pom qhov ntawd lawm xwb. Mas nyob rau lub caij ntawd yeej muaj cov teeb khoom teeb kam huam xwam li Nplog hais ntawd zoo zoo lawm no na. Ces nkawd ob niam txiv tab tom cheb cheb taw yuav nce chaw pw mas lub nyuag tsev teb mas nram qhov cub nram no ces yog av xwb, tiam sis li ob nyuag dag pem toj ces txawm ua lub nyuag lawj txaj txij nkaus hauv caug lawm. Ces nkawd tab tom cheb cheb taw yuav nce chaw pw saum txaj ua li cas hnov kwm nplej zig zuag zig zuag pem luag teb los mus. Ces thaum lub caij ntawd mas nplej yeej zoo zoo ces nplej twb ntag yees txij ncej puab tej no lawm. Ces yeej hnov kwm nplej nrov zuag nrov zuag no pem luag teb los. Ces los los ua cas los mus ntsiag kiag rau pem qaum tsev tsis deb li ntag, li thaj tsam peb dag mus rau plaub dag pem qaum tsev kiag xwb. Ces niam Lauj Tuam txawm hais rau Lauj Tuam tias, Koj txiv, leej twg es ua cas zoo li kwm kwm nplej los ntsiag pem qaum tsev pem, koj puas hnov? Lauj Tuam tias, Hnov kawg koj niam, nyob twj ywm, tsaus ntuj no ntshe yog muaj dab tsi los mus xauj wb pob los yog ua li cas, es nyob twj ywm ib pliag seb puas hnov lawm. Ces dhau plaws qhov ntawd ces yeej hnov kws nplej los mus ntsiag rau qhov ntawd ces cia li ntsiag to tsis hnov ib lub suab sab dab tsi li lawm. Ces thaum no ces nkawd ob niam txiv mloog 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 lig lauj, thaum ntawd ntshe twb lig heev lawm, yog muaj moo mas yeej kwv yees hais tias thaj tsam 9 moos tsaus ntuj tej no lawm ntag. Ces Lauj Tuam txawm hais rau niam Lauj Tuam hais tias, koj niam, tej zaum nyaj tsis muaj dab tsi, tej zaum tsaus ntuj tej nyuag nas kauv nas ntsooj tej dhia hauv teb es zoo li ntawd xwb. Es yog koj tsaug zog ces kav tsij pw, es kuv mus tsij taws rau qhov cub tso kuv mam los pw. Tiam sis Lauj Tuam lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav tau hais tias tus kws kwm nplej pem luag teb los ntawd mas ib tseem yog dab phim nyuj vais uas yog tus liab kuv pom ntawd mas yuav tsum yog poj ntxoog, tsis yog poj ntxoog mas yuav tsum yog tsov lawm xwb. Ces Lauj Tuam tsis hais rau niam Lauj Tuam paub tsam niam Lauj Tuam ho ntshai thiab, ces Lauj Tuam tsuas hais li ntawd ces niam Lauj Tuam thiaj li mus pw lawm. Ces Lauj Tuam ua txuj los tsij taws ntev ntev ces niam Lauj Tuam tsaug zog lawm na thaum no. Ces Lauj Tuam zaum rawv ntawm ntug cub tuav rawv rab phom xwb ntag, seb puas hnov ua suab sab qhov twg xwb. Ces ua cas zaum ntev loo Lauj Tuam twb ncaws ncaws dab ntub lawm. Ces Lauj Tuam twb xav hais tias ntshe tsis muaj dab tsi lawm ua cas tos nco hnov plawg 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 no rau saum qaum tsev npaum nkaus ib tug lau os yam rau saum qaum tsev teb, hnov tsaws ntua saud ua rau qaum tsev saj zog ntag, ua rau tsev txag hnyo ntag. Ces hauv dab tsi lauj ya tsaws nkaus saud. Ces Lauj Tuam ua nws dab ntub ploj ntais ces tsim dheev los ces Lauj Tuam txawm xav zoj hais tias dab tsi ua cas yuav ya cuag ib tug lau qaib ntxhw rau saum qaum tsev ua nws tsev txag hnyo li. Hub, tsis khw lauj, tus no mas yog dab phim nyuj vais thiab ntshe yog poj ntxoog lawm xwb ntag. Ces dhau plaws qhov ntawd hnov ya tsaws nkaus saum qaum tsev ua nws qaum tsev txag hnyo xwb ces cia li ntsiag to li lawm thiab lauj. Dhau plaws qhov ntawd los mus qhov cub ntshaus zog Lauj Tuam rov tsij taws tsuag tsuag rau tos nco xwb ntag, Lauj Tuam twb tsis tau ceev faj. Txawm siv quaj xiv nqiab saum qaum tsev tuaj no na mas quaj nrov tsis nrov li. Quaj mas cuag cov lam npua es koj muab hno coj pam xwb ntag, mas quaj nrov zeb mas lub suab xaus nkaus mas xiub no no, zeb xiub no mas quaj nrov tsis nrov, tseem quaj nrov tshaj ib tug dav li nyuj. Mas ua yus mas hnov nkag zws rau yus tej taub hau tes taw pob qa kawg sawv zom zaws. Ces niam Lauj Tuam tsim dheev poob siab nthav, koj txiv, dab tsi cas yuav mus quaj txaus ntshai tag npaum li no li? Lauj Tuam hais rau Lauj Tuam tus poj niam hais tias, koj niam txhob ntshai, kuv ua txiv nyob ntawm no yeej yuav tiv thaiv koj, tsis txhob ntshai. Tus no mas tej zaum tsis yog ib tug tsiaj zoo, tej zaum yog ib tug tsiaj phem lawm. Mas koj ua niam koj txhob ntshai, kuv nyob ntawm no muaj phom tuav rawv ntawm tes no tseem los thiab ces kuv lawg phom kom plab tawg xwb. Ces hnov ya plho saum qaum tsev ntawd rau tom ib lub hauv paus ntoo ntawm Lauj Tuam nkawd tsev teb ntawd rau tom ntej li ib lub nyuag qua tsev tom ntej tod mas muaj ib lub hauv paus ntoo nyaj muaj yuav luag li ib puag no na. Thaum lawv luaj teb ces lawv muab ntov ces hlawv ces lub niag hauv paus ntoo ntawd kub tsis tag ces sawv lub niag hauv paus ntoo qhuav kub hnyiab txij nkaus hauv siab nyaj luaj nkaus li cov tsu loj loj lawm ntag. Nyob rau tom ntej tod ces hnov ya plho plawg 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 saum qaum tsev tsaws nkaus tom lub hauv paus ntoo tod mas quaj xiv nqiab xwb. Xiv qa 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 qa, xiv qa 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 no tod tuaj mas quaj txias tiag tiag li no na. Ces Lauj Tuam npau taws thiab ces Lauj Tuam txawm cem ob peb nyuag los hnyav tsawv hais tias, koj yog tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawm no los yog koj yog tus swm zeej dab tsi? Wb tuaj ua liaj ua teb nrhiav noj nrhiav haus ncaj ncees xwb es koj los mus thab twv wb ua tus dab tsi? Yog koj tsis tsum ces kuv lawg phom rau koj plab tawg, txhob tu siab na. Peb ua kwv ua tij nyob ua ke rau teb chaws no yuav tsum tsis txhob ua li koj. Koj los koj yeej txaj muag rau wb, ho wb los yeej txaj muag rau koj es yog li ntawd, yog tias koj yog ib tug tsiaj zoo los yog tim tswv xwb no ces thov koj tsis txhob li no rau wb. Ces Lauj Tuam cem li no tag ces haj yam quaj nrov xwb. Thaum no mas txauj av mas khib khauj khib khauj khib khauj tom cov nplej tod tuaj npaum nkaus li ib tug txiv nees nyob tod xwb. Txauj av mas khib koog khib koog khib koog, ib pliag mas hnov hnia ntshib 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 tshuab nrov pleg zoo nkaus cov phawj twm es thaum da dej es tawg plaws hauv hav dej los mas tso pa nrov pleg li ntawd ntag no na. Hee laws tod tuaj npaum nkaus cov poj ho huam tod tuaj xwb ntag. Tod tuaj xwb mas ua heev tsis heev li, tiam sis cua yeej tsis loj li no na. Ces Lauj Tuam thiaj li ncaj nraim mus muab lub qhov rooj pab khob zog ntxiv rau, ces ho ntshai dhau lauj. Ces thaum no hnov ya plho tod los mus tsaws nkaus rau ntawm qhov rooj sab nraud tsis deb nraum qhov rooj xwb ntag, zoo nkaus twb yuav nkag los hauv tsev tiag tiag li. Thaum los mus tsaws nkaus rau ntawm qhov rooj lawm ces ho tsis quaj li cov suab laus laus ntawd lawm na, ua lub suab soob soob tas zog, tsheb le le le, tsheb le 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 no ntawm qhov rooj mas quaj nrov tiag tiag, tiam sis lub suab soob soob tas zog mas quaj npaum nkaus li twb yuav nkag los rau hauv tsev no na. Ces Lauj Tuam saib zoj tsis tau, poj niam ntshai dhau lawm thiab yus los ntshai dhau lawm, yus tsis tua nws ua ntej ib pliag ces kawg tom yus xwb. Ces Lauj Tuam thiaj li ib sij ib phom ib sij ib phom rau ntawm lub qhov rooj ntawd, tib phom rau ua nws hav yees lug lub suab ua tsheb le le tsheb le le ntsiag zog, tib pliag ntshis xwb, rov qab li koj ntim tsuag tsuag ntim tsuag tsuag tau phom xwb tiam sis rov qab tsheb le le tsheb le le no ntawm qhov rooj tuaj mas npaum nkaus li yuav nkag txawm yuav nkag los hauv tsev li. Ces Lauj Tuam tua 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 ib tag hmo mas tua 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 lub qhov rooj mas yog nim no xuas piab tws cov txiag ntoo los ua xwb no na. Tua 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 lub qhov rooj mas cov txiag ntoo mas tawg dawb vog xwb ntag, suab mas los dub vog rau ntawm qhov rooj hos, tej ntug qhov rooj mas tawg dawb vog xwb no na. Tua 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 ib tag hmo kiag, tshuaj phom tag lauj. Tshuav suab tshuav xyib xyoob tiam sis tsis muaj tshuaj phom lawm lauj. Xav hais tias yuav tuaj mus pw li ib ob hmo xwb ces tsis khoom mus yos hav zoov tsev, tsuas nqa tshuaj phom tsawg tsawg ua tshuaj taug kev ua luag xwb lauj. Ces muab tua tag nrho li lawm tsis muaj tshuaj phom li lawm ntag, zaum no yuav ua li cas lauj koj niam lauj? Tus no mas tsis yog ib tug tsiaj zoo, yog ib tug tsiaj phem lawm. Nws ua li no rau wb mas tua phom tag tshuaj li no lawm mas ib pliag mas los ntsiab wb hlab pas ntag. Ces niam Lauj Tuam mas ntshai thiab tsis ntshai los dim ib pag zis hauv ris li no na. Ho Lauj Tuam ces yeej ua ntsej muag tuag tag, thaum no ces tuav rawv maum txuas xwb. Tib pliag ntshis qhov ntawd xwb ntag, hnov diaj qhov rooj mas ua zog koog npaum nkaus li, yuav nkag txawm yuav nkag los hauv tsev li mas ncaws taw vaj taw ntsa mas npaum nkaus li ib tug txiv neej yawg nyob sab nraud es tuam cov phab ntsa nruab tsav puab ntawd mas teb niag tsaug taw mas ua hmoov kab zeeg ntshaw ho ua tsev mas txaj nyo no na. Mas phov ncig qab vaj tsib taug phov phov los xaus nkaus ntawm qhov rooj rov qab los quaj ceev ceev quaj ceev ceev ntawd. Lauj Tuam xuas teb maum txuas nrov nthaj ntawm qhov rooj ntsiag zog lawm. Tib pliag ntshis rov qab quaj ceev ceev quaj ceev ceev ntawm qhov rooj, teb maum txuas nrov nthaj ntawm qhov rooj, tw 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 tua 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 qhov rooj ib tag hmo dua thiab ntag, ua nws qhov rooj mas txiag mas khi noj khi kaw rau ub rau no, niag kaus maum txuas mas ntaub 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 nkaug nkaug qhov rooj mas tawg tag li thiab, ua qhov rooj mas zeeg dawb vog xwb. Tsis khwv lauj koj niam lauj, tus no mas xyov yog tsiaj dab tsi ntshe yog phim nyuj vais lawm ntag na. Ntshe wb ua txhaum thaum puag ta tsaus ntuj wb hlawv kua txob ci kua txob ntawd lawm ntag. Yuav muab wb tiag tiag lauj, tus no zaum no yuav ua li cas? Ces tib pliag ntshis ntawd ces hnov khiav ib sab kwm nplej nrov tsuag rau pem qaum tsev teb plhaw pem los mus, plawg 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 tsaws nkaus saum qaum tsev dua thiab. Hnov hlib hlib zoo nkaus li xuas tes, fawb fawb saum cov nplooj kuj yem saud zoo nkaus li yuav nkag saud los ntag lauj. Fawb fawb saud fawb fawb ces, fawb thiab fawb ces khoob kiag lub niag qhov vam vus dub nciab haum nkaus lub niag kaws saud thiab lauj. Ua nws cov niag nplooj kuj yem saud rua hlo ntag. Nqis plhuav saud los dub hnyoo zoo nkaus tus duab tshav ntuj, zoo nkaus yus tus duab es thaum tshav ntuj yus pom yus tus duab ntawd no na. Nqis plhuav saum lub qhov saum cov nplooj kuj yem qaum tsev saud los txawb nrov pauj ntawm txaj ua nws txaj, cov qi txoog txaj hnyo thiab ntag. Ub yuj, poob nrov poog tib tug duab tsaus nti xwb, xyov nws yog nws dab tsi li lauj. Ces thaum no ces nim no Lauj Tuam tsis pom qab yuav ua li cas lauj, poob nrov poog ntawd tib tug duab muaj zeej dub nciab lawm tiag. Yuav ua li cas los ntshe tsis khwv lauj, yuav tom wb tiag tiag lauj. Ces tus duab ntawd tib plhaw, thaum no mas Lauj Tuam nkawd nqis saum txaj los mus nyob rau nram qab ntug cub hauv av no lawm no na. Ces tus duab ntawd tib plhaw saum txaj los mus npog nkaus Lauj Tuam ces ua Lauj Tuam txua poob nthav lauj. Ces Lauj Tuam thiaj li nim no muab kiag sawv tsees nthos nkaus tau ib tug tw taws tib nplawg rau tus duab ntawd mas yeej nrov poog npaum nkaus koj ntaus raug dab tsi li ntag no na. Nrov poog npaum nkaus koj ntaus raug hnab tsaj li ntag. Xuas tus tw taws tseem ciaj ciaj no lauj, nrov poog nrov phooj rau tus duab ntawd ces ua nws txim taws ya liab vog. Ces Lauj Tuam saib zoj qhov twg tsis tau, saib zoj qhov twg tsis tau, Lauj Tuam thaum no tus poj niam los ntshai dhau yoob tag pos muag nti lawm xwb, khooj rawv nram qab ntug cub xwb. Tus duab ntawd ua nws qaug pes coog rau tim qhov rooj lawm no na. Thaum Lauj Tuam tib tog qw, nim no tib tog taws rau txim liab vog ntawd, ces thaum tib qw rau tib tog, nim no uas nim no tog taws rau txim liab vog ntawd ces thaum no ces tsim yog tus duab li lawm no na. Tib tug dub nciab plaub npws loo, zoo nkaus cov thais liab txuab loj ib ntag, luaj nkaus li cov me nyuam yaus uas muaj tsib rau xyoo ntawd lawm ntag no na. Ces ho ua cas tib tug yuav mus siab tag npaum txij nkaus yus thiab tiam sis tib tug soob soob tas zog no na. Hauv siab liab ploog li tej laus hais tiag tiag li ntag, lub ntsej muag mas plaub txheeb hnyo, kaus hniav dawb paug qhov muag liab ploog npaum nkaus li lub ncaig xwb, rau tes rau taw mas ntev li ntev npaum nkaus li cov ua nim no liab npog muag xwb ntag no na. Ces ho ua cas tsis yog tus duab lawm lauj, yog dab phim nyuj vais tiag tiag lauj, tus no tsis tau lauj. Lauj Tuam sawv tsees los saib zoj qhov twg tsis tau, thaum no ntshai tuaj lawm thiab, xyov mus txua dhia mus txua ua qhov twg tsis pom li lawm lauj. Qhov cub los ntshaus tag li lawm thiab tshuav cov ncaig ciaj ciaj lawm xwb lauj. Ces Lauj Tuam saib zoj tsis tau rov qab nthos nkaus ib tug tw taws ciaj ncaig liab ploog, tib nplawg tus tw taws no mas ntev muaj yuav luag ib dag no na, tib nplawg rau tib qw rau ua nws txim taws ya liab vog dua rov qab ua rau niag dab phim nyuj vais ntawd nkaug nroos tim qhov rooj dua thiab ntag. Ces Lauj Tuam thiaj li saib zoj tsis muaj qhov twg zoo li lawm, Lauj Tuam thiaj nthos nkaus txoj niag hlua kaws kav theej uas muab khi rau lub niag tsuav ntxaij ntawd tib chua ua nws tsuav ntxaij mas dhia ua nws pas mas nrov nrij nriaj rau ub rau no saum txaj tej xwb. Ces txoj niag hlua kaws kav theej ntawd los txoj niag phua tuab tuab coj los mus fiab thiab ces hnyav hnyav thiab lauj. Tab tom muab ob txog coj los mus sib khi sib txuas ces tab tom hnyav hnyav zoo zoo nplawm thiab ntag. Ces thaum no Lauj Tuam thiaj li tib nplawg rau ua nws niag dab phim nyuj vais ntawd mas quaj suab tuag luab. Thaum no ces yuav khiav tawm saum lub niag qhov saud los zoo nkaus dhia tsis nto ho yuav qhib qhov rooj los tsis paub qhib qhov rooj li thiab no na. Niag dab phim nyuj vais ntawd mas dhia rau saum lub niag txaj mas dhia paj paws rau ub rau no ua nws txaj mas txeeg hnyo xwb. Ces Lauj Tuam ib sij ib nplawm ib sij ib nplawm txoj niag hlua kaws kav theej ntawd ces nplawm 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 ua niag dab phim nyuj vais ntawd zog ntaug thiab ces thaum no mas xuas hlua kaws kav theej li ntawd nplawm no mas yus kuj tsis paub hais tias xyov yog nws yog ib qho cawm seej zoo npaum li cas thiab tiam sis tej laus yeej hais tias hu ua dab phim nyuj vais ces yog nws noj yam khoom twg los ces xws li tej plawv kav theej plawv vas leeb ntawd lawm ces koj muab cov hmab los yog cov kav theej cov vas leeb li ntawd khi los yog nplawm nws ces nws thaum no nws yeej npas tsis tau yus li lawm no na. Nws yuav khoom npaum twg los yog muab hom zaub hom mov nws noj li no rov qab txov nws lawm ces kawg tuag xwb no na. Ces Lauj Tuam thiaj li ib sij ib nplawg rau ces tus dab phim nyuj vais cia li mus khooj tib pob zoo nkaus cov pob qaib ntsoov ntsoov rau tim ib ce nyuag kaum tsev saum txaj xwb lauj. Ces Lauj Tuam thiaj li muab txoj niag hlua kav theej ntawd mus khiab nkaus tau lub niag coj dab zoo li yus soo nyuj ces muab tib ntiag tib chua tib rub ces thaum khi nkaus tau lub niag coj dab tib rub ces chua nrov poog rau hauv av no ces ho tsis luaj li ib tug txiv thais liab loj loj ntawd lawm, ho luaj nkaus li nyuag txiv cuam uas me me es luaj li cov niag miv lawm xwb. Ua cas yuav mus txawv tag npaum no? Ces thaum ntawd ces ua tuj twg tuj twg zoo nkaus li cov niag nploos rau ub rau no xwb ntag, quaj twg twg no rau ub rau no li nploos hnov ntxhiab xwb. Ces ho tsis tau lauj, tsam no khi tau lawm tsis paub xyov yuav dim thaum twg koj niam tsis khw li. Tshawb tsuag tsuag tau teeb ces nrhiav tsuag tsuag tau maum txuas ces nthos nkaus niam Lauj Tuam tes ces nkawd ob niam txiv maub los mus tsev li lawm no na. Ces nkawd yeej maub ntawm teb uas yog roob khawb nyiaj ntawd los mus yuav luag kaj ntug ua nws roj teeb tag nrho liab pliv pom kiag li me ntsis ntawm hauv ntej lawm xwb. tshwm plaws nram ntug zos, tab tom pom kev txoog nram zos Phaj Kheb nram no. Ces mam los mus khov qhov rooj tsuag tsuag mas thaum ntawd cov laus nyob toj siab mas lawv yeej sawv ntxov ntxov los mus pub qaib pub npua na, yog cov muaj liaj muaj teb ces yeej pub qaib pub npua thaum tsis tau pom kev li ntag, ces noj tshais ces taws tsau tsum mus liaj mus teb lawm xwb. Ces los txog nram zos no tab tom pom kev txoog neeg zej zog sawv ua tshais noj zom zaws, los mus khob qhov rooj tsuag tsuag, niam thiab txiv qhib qhov rooj, nkawd ob me niam txiv Lauj Tuam nkag plho hauv tsev. Tus leej niam ces qua ib pluag, ho Lauj Tuam ces ntsej muag daj tseem cia xwb. Ces Lauj Tuam txiv mam li nug hais tias, Yog muaj li cas me tub, ua li cas neb ob niam txiv es yuav mus maub ntuj teb tag hmo los mus txog tsev kaj ntug plaws li no es yog muaj li cas? Qhia rau kuv tus ua txiv paub seb no. Ces Lauj Tuam mam li piav paus ntsis ib puas yam tsav rau Lauj Tuam txiv mloog, ces Lauj Tuam txiv thiaj li khawm nkaus dai lias Lauj Tuam ces plhws kiag taub hau, Me tub, cas kuv yuav mus tsis txim txiaj luaj li. Es kuv twb yog ib tug laus es kuv tseem cia neb ob tug hluas mus xwb es thiaj li tshwm sim tej qho xwm txheej zoo li no rau neb mas kuv tu siab heev li me tub, es thov txim. Twb yog tim kuv ua txiv tsis txim txiaj xwb es thiaj li tso neb ob tug me nyuam mus ntsib tej kev xwm txheej zoo li no, tiam sis neb ho twb phoom neb ob txog sia rov qab los txog vaj txog tsev lawm ces zoo siab heev li. Ces lawv twb los mus nyob xyov tau yog plaub hnub los tsib hnub tom qab no uas plig rau ob tug me nyuam tag, ces mam coj kwv coj tij ces lawv mus txog pem tsev teb mus xyuas ces ho, tus dab phim nyuj vais ces tseem mag khi nyob tib tug mas tshaib plab tiag tiag li, nteg tsis dim li no na. Mas yeej nriaj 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 ua nws txoj niag hlua kav theej ntawd mas nruj nreem li, txoj niag kawm kav theej ntawd nruj nreem tiam sis tsis plam ntawm tus dab phim nyuj vais coj dab li no na. Ces nyob tib tug mas yuag tsis yuag li, npaum nkaus cov miv uas nrhiav tsis tau noj xwb. Yuag tsis yuag me tsis me luaj nkaus tus txiv cuas lawm xwb, qhov muag liab ploog, hauv siab liab ploog tiam sis caj npab tes taw nka nkib lawm xwb. Ces ho, yeej nti tsis dim li mas nws yeej thuv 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 ib thaj tsam ntawm taw ntsa ntawd mas ua nws av qwj qees li thiab no na. Tiam sis nws yeej nti tsis dim txoj hlua kawm kav theej ntawd li. Ces lawv mus txog ntua ces thaum no yuav ua cas muaj dab tsi, yuav ua cas muaj zoo txuj qhov twg tuaj lawm, dab phim nyuj vais yog raug hlua kav theej khi li no lawm. Ces Lauj Tuam txiv thiaj li xuas tib qws rau mus nkaus ntaus liab mag hlua xwb ces ob peb qws nphawv nphoov rau ces ncia ncia ces tshee tshee ces cia li tuag tib pob ces lawv cia li muab nqa pov tseg nram qab teb xwb yeej tsis kov li no na. Ces lawv mam rov qab los xyuas zoo zoo ces ho, Lauj Tuam nkawd ob niam txiv mas xuas phom tua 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 qhov rooj mas tawg dawb vog xwb, txhais ntoo mas diav dawb vog puv nkaus vaj puv nkaus tsev li. Xuas maum txuas tua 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 qhov rooj mas khi noj khi kaws rau ub rau no ua nws ntsia liaj rooj mas khi tag li. Ces nkawd ob me niam txiv thiaj li tseg ntua tau ib ntus tsis mus ces lawv kuj los nyob tau twb poob rau lub caij qoob loo siav lawm. Ces lawv mam li rov qab coj kwv tij neej tsa mus sib pab ua luag muab tsuag tsuag tej nyuag qoob loo ntawd tag xwb ces lawv yeej tsis mus xauj tus dab phim nyuj vais nyob rau daim teb uas yog pem roob khawb nyiaj no li lawm no na.